Hello guys, isomo ry'uyu munsi tugiye kuganira ku bice by'umubiri w'umuntu, part of human body. Isomo ry'uyu munsi ni ingenzi kuri wowe kurimenya kuko ryagufasha byinshi mu gihe ukeneye kumenya icyongereza. Mu gihe uzi ibice by'umubiri byakorohera mu gihe ugiye kwa muganga, byagufasha kumenya kuvuga aho uribwa mu buryo bworoshye. Ufata igice cy'umubiri aho urimo kuribwa ukongeraho akajambo ko mu cyongereza bita pain, uburibwe cyangwa se ububabare. Urugero ushobora kuvuga ati ndwaye umugongo, ndimo kuribwa umugongo, ukavuga my back pain. Uvuze umugongo wongeraho pain, my back pain. Mu cyongereza cyawe gikeya ukavuga aho urimo kuribwa ukongeraho akajambo pain, igice cy'umubiri ukongeraho akajambo pain. So saho ngaho gusa byanagufasha no kumenya kudescribinga umuntu. Kudescribinga umuntu ni ukuvuga uko umuntu ateye. Afite mu maso harera, afite amaso manini, afite izuru rirerire, afite inda nini, ni muremure, afite amaguru maremare, afite amaboko maremare. Icyo gihe mu buryo urimo kumudescribinga nabwo ni uko uba uzi kuvuga ibice by'umubiri mu cyongereza. Si n'ibyo gusa, ku bantu batuye hanze y'u Rwanda muzi ko igiye gushaka icyangombwa bita ID, icyo gihe hari igihe bakubaza ubwoko bw'amaso yawe. Ushobora kuba ari red, blue and brown cyangwa se white, byaterwa. Ntucikwe, reka tubirebere hepfo hamwe gatoya, nizere ko bizagira icyo bigufasha. Stay tuned. Part of human body. Hair, umusatsi. Hair, umusatsi. Head, umutwe. Forehead, agahanga. Face, mu maso, isura yose yo mu maso bayita face. Eyes, eyes, amaso. Eyebrow, eyebrow, ibitsike. Cheek, cheek, cheeks. Cheek ni mu buke, cheeks mu bwinshi. Amatama. Mouth, mouth, umunwa. Chin, chin, akananwa. Nose, nose, izuru. Lip, lips, iminwa, umunwa. Ear, ears, amatwi, ugutwi. Tongue, tongue, ururimi. Teeth, teeth, amenyo, amenyo. Neck, neck, igikanu cyangwa se ijosi. Shoulder, shoulder, urutugu cyangwa se intugu. Shoulder, shoulders. Elbows, elbows, inkokora. Chest, chest, igituza. Belly, belly, inda. Back, back, umugongo. Buttock, buttock, buttocks, ikibuno. Yari ibuno rimwe ni buttock, abari amabuno abiri buttocks. Hip, hip, aya mataye yo ku mpande bayita hip. Hips, amataye. Arm,
arms, amaboko. Hands, hands, ibiganza. Wrist, wrist, hano ikiganza giteraniye n'akaboko niho bita wrist. Finger, finger, intoki. Knees, knees, amavi. Ni ivi, knees na amavi. Leg, legs, ukuguru, amaguru, mu buke mu bwinshi. Foot, foot, ikirenge. Feet, ibirenge byombi. Foot aba ari kimwe, feet akaba ari bibiri. Toes, toe, toes, amano. Cuff, cuff, calves, impfundiko. Ankle, ankle, akabumbampuri. Heels, heels, agatsinsino. Niho hava akomoka rya jambo ngo high heels. Zino nkweto ndende z'abakobwa bituruka ku gitsi. Bavuze igitsi kizamuye cyangwa se igitsi kigiye hejuru. High heels bituruka kuri iri jambo igitsi. Heel, heels bituruka kuri iri jambo. Icyitonderwa hano, kuri izi part of human body ni ukuvuga ngo iyo ari kimwe bakuraho ino s. Waba ugiye kuvuga nk'intoki ari nyinshi cyangwa se ari ebyiri kongeraho s. Ugiye kuvuga amaso kongeraho s. Ugiye kuvuga abiri yaba ari ijisho rimwe ugakuraho iyo s. Uretse ku birenge biratandukanye. Ikirenge kimwe bakita foot, ibirenge bibiri akabyita feet. Foot, feet. Na hano kuri calf, ku mpfundiko, hamwe ni calf, ahandi ni calves. Calves, iyi f ivamo hakajyaho v. Calves, calves. Mwumva ko ibice by'umubiri bifite akamaro kandi kubimenya akaba ari ibintu byoroshye. Nizere ko buri wese ari buze kubishyira mu bwonko kugira ngo abashe kumenya icyongereza, kuko ntabwo wamenya icyongereza utaramenya ibice bigize umubiri wawe. Thank you so much, guys. I hope you enjoyed the video. Make sure to subscribe, put comment in the section down below, share, like. Ciao, ciao.